Siyete asin sidelines kang mga darakulang bareta sa lado lokal. Konstruksyon kan 29 bagong classrooms, posibleng puuna na bago magbukas ang school year 2026-2027 sigung kay Albay Governor Noel Rosal. Suporta asin commitment sa implementasyon kan learning systems, strand reform policies, siniguro ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad. Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVO kaspakusog na nagpatanid na day maglaog sa green lava o sa Miisi Channel dahil posible pang maotro ang uson na peligroso sa buhay kan publiko. Publiko piginganyar kan DENR Bicol na magpartisipar sa Green Miles, Shared Smiles, Continuous Strong Marathon Activity. Sa lado nasyonal, Senador Mig Zubiri pigbubusol na bagong Senate President. Padilla, Cayetano asin Aplaska dapat na magpaliwanag sa pagkawara ni Senator Bato de la Rosa. GSIS Chief Vic Biloso pipaimbestigaran sa kagadang na NBI security sa Senado. NBI Chief Matibag pipasuspindir ni Senate President Cayetano. Sa ibang nasyon, FBI may tangro na premyong $200,000 sa makakapagturo sa kinamumugtakan kan dating Air Force na espiya kan Iran. Baretang Sports Elasto Painters suminakat na sa semifinals kan Season 50 PBA Commissioner's Cup matapos pamarangkalon ang San Miguel Beermen. Mga tungay po ang headlines kanto yung Darakulang Mabareta alas 7. Manyang pungal doon ninin Sabado, Mayo 16, 2026. Asin kami ang sa idong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Marlila Daingiba. Ngunyan sa detalis ka mga bareta enot sa radio lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Posibleng mapuuna na ang konstruksyon kan 29 bagong classrooms bago magbukas sa school year 2026-2027. Sigun ni kay Albay Governor Noel Rosal, may koneksyon sa pinirmahan na Supplemental Memorandum of Agreement sa pagultanan kan gobyerno probinsyal kan Albay asin kan Department of Education Central Office. Kinumpirmar man kang gobernador na nasa 90 milyon pesos ang pondong itinagama sa irarom kan General Appropriations Act 2026 Basic Education Facilities Program. Siniguro ni Department of Education Bicol Regional Director Gilbert Sadsad ang padagos na suporta asin commitment sa implementasyon kan learning systems, strand reform policies. Sa mensahe ni RD Sadsad, sa ginibong learning systems, strand reform policies regional orientation kasuudma sa Ibalong Centrum for Recreation sa Barangay Bitano, Legazpi City. Sa iyang tinawan doon na aktibo ang ahensya sa pagpautob kan mga programang makakatabang sa pagpapatibay kan edukasyon sa rehiyon. Sinabi kan opisyal na kasabay digdi ang pagtaonin importansya sa papel kan mga supervisors sa pagtaonin technical guidance asin pagsiguro na ang mga polisiya daisa na nasasabutan kundi epektibong na ipapautob para masiguro ang dekalidad na edukasyon. Dagdag ni RD Sadsad na ang mga paratukdo ang nagsisirbing heart and soul of transition dahil sinda ang direct implementors asin responsable sa aktual na pag-adal kan mga estudyante. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Viernes tanto minabot na sa 69.64 milyon kubiko o metro kubiko ang lava flow sa Bulkan Mayo na komposto ng volcanic materials, sharing kan lava, lava collapse, pyroclastic density current asin rockfall. Sigung kay Mayon Observatory resident volcanologist Doreen Abilinde, padagos ang pigigibong monitoring kam FIVOC sa Bulkan Mayon na komuna sa nakapagrehistro ng mga lava collapse, pyroclastic density current. Sinabi kan opisyal ng pinakadakulang uson na nangyari kan Mayo 2
kung saan nag-generate ini nin 4.6 million cubic meters na nasa lower slopes kan miisigali. Katakod kini nagpagiramdom sa Abilinde sa publiko na dahil maglaog sa green lava o sa Miisi Channel sa pagsasabing pwede pang maotro ang PDC na peligroso para sa buhay kan publiko. Very possible po na patuloy pa rin po yung ma-experience natin ng mga ganitong PDCs kasi patuloy pa rin po yung paglabas ng lava sa Mayon Volcano. So yung lava po na yun po yung mga natitipak at nagpo-produce po nitong PDC. So yung mga lava collapse, nagpa-fragment po yan pababa as PDCs. So very frequent nga po PDC dito po sa Miisigali dahil nga po dun sa may steep po dyan na slope at yung natipak din po na lava nung May 2, so nagkaroon po ng mas steeper na daanan ng lava. Ang payag ni Mayon Observatory Resident Volcanologist Doreen Abilinde. Pig-inganyar kan Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol ang publiko na magpartisipar sa gigibuho na Green Miles. Shared Smiles continues strong. Ang aktibidad sa rong marathon activity kung saan ang proceeds maawot na makatabang sa mga komunidad na apektado kan Bulkan Mayon. Tricycle drivers, DENR Bicol Guards as in Eco Aids kan Barangay Rawis, Legazpi City. Ang mga maawot magpartisipar, ang kaipuhanan na mag-register online sa ground floor kan Ayala Malls, Legazpi City sa Mayo 23. Ngayon, as tanto, nasa 100,000 pesos ang kantidad kan cash assistance na ipigdistribuir sa Masikap SLP Association sa Kamaligalbay sa tabang ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. Sigong kay Mayor Caloy Baldo, gagamiton ang nasabing fondo bilang dagdag puhunan o kapital para mas matabangan ang asosasyon sa saindang negosyo sa Abaca Handicrafts sa makasimbag sa mga nag-abot na order sa merkado. Ginibuan sa rong focus group discussion kasabay ang 10 na parent leaders beneficiaries katuwang si Secretary Gatchalian sa Kituinan Hills. Sinabi ka ng opisyal na importante ang siring na aktibidad dahil mas nagiging epektibo ang mga programa ng gobyerno kung ang mga inidirektang halis sa suhestyon asin boses ka na mamanuaan. Mientras tanto, nagpaabot naman ng pasasalamat si Mayor Baldo sa marikas na pag-abot nin tabang kan gobyerno para sa mga apektadong residente katakod ka nagpapadagos na pag-alburuto kan Bulkan Mayon. Nagpagirumdom sa publiko ang Regional Anti-Cybercrime Unit o RACU Bicol na maglikay sa fake chat conversation gamit ang fake chat generator apps. Sa abiso kan RACU 5 sa saindang Facebook page na ang peking pag-ururon sa chat ang perming gamit kan mga scammer para sa online na transaksyon, investment scam o bilang fake proof of transaction para makapangloko. Tinawan doon ka na hensya na dai dapat tulos na magtiwala sa mga screenshots na dain invalidation, pirming tandaan, maging alerto asin dai magpaloko. Sa iba natong baretang lokal, sobre 418 miyembro kan Tricycle Operators and Drivers Association o TODA sa Legazpi City ang natawan ayuda sa tahaw ka nagpapadagos na krisis sa petrolyo. Sigong kay Legazpi City Mayor Isam Ismail, narealisar ang nasabing lakdang sa pagi kang programang Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS kan DSWD. Katayuan kang programa na maipaabot ang magkakanigong financial assistance para sa mga tsuper. Sinabi ni Mayor Ismail na sinda ang mga katuwang sa tinampo na nagtataon ng serbisyo sa transportasyon sa publiko. Ang nasabing ayuda parte man kan dispersos kang gobyerno na makatabang asin mapagihan ang pigampang na problema ka mga sektor kasabay ang transport group para makabangon na si magkaigon ng dagdag na puhunan sa pangurual daw na buhay. Formal nang nagtukaw bilang Provincial Director kan Catanduanes PNP si Police Colonel Virgilio Buena bilang kasalida ni Police Colonel Elmer Sereno na nagretiro na sa posisyon. Ginibo ang turnover of office ceremony kasuod ma na pinamayuhan ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda kung saan sa iyang pinasalamatan si Sereno sa iyang liderato asin nagpahayag nin bilog na tiwala sa kapabilidad ni Buena. Pig-inganyar man kainian gabos na personahe kan PNP na isustenir ang sa indang commitment sa programa kan pulisya.
Buhay asin may oportunidad sa Dilensya kaan night market sa Daraga Albay. Sigong kay Daraga Market Administrator Temis Lobete, marambong ang napapaduman na dilensya sa Kaban ka munisipyo sa pagsasabing sa kada banggi nasa 15,000 pesos ang dilensya ka market na pigubayad kan may pwesto asin ininaan minalaog sa Kaban kang gobyerno. Sinabi ni Lobete na ang bayad ka mga paratyenda depende sa pwesto dahil 10 pesos per square meter ang kada vendor may nakatagama na 4 square meter katumbas ininin 40 pesos. Katagod kini siniguro kan opisyal na maigpit ang monitoring kan Daraga Market Administrator's Office tanganing masiguro ang padagos na dilensya mantang gabos na paratyenda may uniforme asin ini iyuan color yellow. Arestado ang tulong persona matapos na mag-transport nin 200,000 pesos na prutas na lapnisan na diing magkakanigong dokumento sa Goa, Camarines Sur. Sigon sa Goa PNP, naarestar ini matapos ang ginibong coordinated checkpoint kan pulisya kung sa'y nakaresibihan mga ini ninapod hali sa agents kan Department of Environment and Natural Resources manungod sa sarong Toyota Hi-Ace commuter van na may dara kan pigsasabing prutas. Matapos ini, pinarakan pulisya ang nasabing van asin sa inspeksyon na diskubri ang illegal na kargo. Kan magpalyar na magtaonin permit ang driver sa pagbiyahe nin Wildlife Resources tulos ining pinag-arestar kan mga otoridad. Hahampangon kan nasabing individual ang pagbalgar kan Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Mga tugang primerong parte ang kasatuyang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa singkamugtagang kampanahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer.
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. DZGB Barreta alas 7. Ngunyan sa Litales Cambareta niya to sa lado nasyonal. Nagkapirang aldaw matapos ang pagtukaw ni Senador Alan Peter Cayetano bilang bagong Senate President. Nagbuto ang posibilidad ng panibagong rigodon sa liderato kan Senado. Sigon sa naglataw na impormasyon, si Senador Juan Miguel Mig Zubiri ang pigbubusol ngunyan bilang posibleng bagong Senate President na posibleng mangyari na sa Lunes, Mayo 18. Si Zubiri ang pigakonsiderar na consensus candidate na pwedeng magpasilensyo kan tensyon asin magtaonin balanse sa nababanga ng Senado. Sinabi pa na pwedeng gamitin ni Zubiri ang sa iyang pigapod na seatmate block para makuha ang 13 boto na kaipuan para matuklol ang pagkapresidente sa Senado. Magiramduman na enot naman ay binulgar ni sa Cayetano ang plano kan bagong minority block na patalsikon siya bilang Senate President. Ipinahayag ni National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag na dapat magpaliwanag sina Senator Robin Padilla, Senator Alan Peter Cayetano asin Acting Sergeant at Arms Mau Aplaska na o sa pagkawara ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa Senado. Sigon kay Matibag, pag-abot sa pagkawara kan Senador, antulos o anotlo an persons of interest o antulo an persons of interest. Alagad piglinaw ni Matibag na dai pa minaabot sa siring na level dahil kapag sinabing persons of interest, sinda kaipuhan na magsimbag nguna sa kinamumugtakan ni De La Rosa asin dai pa ini nangangahulugan na sinda eyoan pigi-imbestigaran. Tinawan doon ni Matibag na dahil sa isinairarom kan Senado sa protective custody ang senador, kargo ninda si De La Rosa. Magigirumduman na naenot ng kinumpirmar ni Senate President Cayetano na wara na sa protective custody kan Senado si De La Rosa dahil voluntaryo ining naghali sa premises kan upper chamber. Pigsasabing kaibahan ni De La Rosa si Senator Padilla na naghali sa Senate compound bandang alas 2:30 nin maagahon kan Huwebes, Mayo 14. Nagkapirang oras matapos ang insidente nin putukan sa edipisyo kan Senado. Mientras tanto nagresulta sa pangapudan para sa investigasyon ang naging lakdang ni Government Service Insurance System o GSIS President asin General Manager Vic Veloso na nag-request ng tabang alis sa National Bureau of Investigation o NBI para sa seguridad kan GSIS premises kung saan makukuha ni Depisyo kan Senado. Sa surat ni Veloso kay NBI Director Melvin Matibag, hinagad kay ni ang pag-deploy ng mga tauhan kan NBI para magtabang sa pagmantinir ng katrangkilohan, katanusan asin seguridad sa
sa lugar katakod kang presenting aktibidad sa laog kan Senado as in GSIS premises. We respectfully request the deployment of National Bureau of Investigation o NBI personnel to assist in maintaining peace, order, and security in the area sigon sa nakapalaman sa surat. Alagad naging sentro ng diskusyon sa social media ang nasabing request kung saan dako na netizens ang nag-question kung nata NBI ang pinili na agada ng security assistance imbis na Philippine National Police o PNP na iyon pangenot na ahensya para sa peace and order. Sigon pa sa nagkapirang komento sa online na very unusual ang paggamit sa NBI para sa security duties dahil mas nakasentro ini sa investigasyon kaysa sa pagbantay sa mga pasilidad. Dahil digdi, mga nangapuda na dapat ining maimbestigaran para malinawan na naging basihan kan GSIS sa nasabing request. Nangapudan si Senate President Alan Peter Cayetano sa Ombudsman na suspindiron si National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag may kinaaraman sa nangyayaring pambabadil sa Senado. Ginibo ni Cayetano ang pangapudan matapos na ipahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na masa irarom sa 6 na bulan na preventive suspension si Senate Sergeant at Arms Mau Aplaska dahil sa pag-ako kaining nagpaputok nin warning shots laban sa mga ahente kan NBI. Sigon kay Cayetano, mas dapat na maimbestigaran si Matibag dahil mas suspect ini kaysa kay Aplaska. Magigirumduman na nagpautob ni lockdown sa Senado matapos ang insidente nin pambabadil kan Miyerkules na banggi. Mayo 13 mantang nasa protective custody kan Senado si Senator Ronald Bato de la Rosa na nahahampang sa arrest warrant halit sa International Criminal Court. Sa iba pa niya itong baretang nasyonal, kinumpirmar kang Bureau of Immigration o BI na ibinugtak na sa Lookout Bulletin Order o ILBO o ILBO si Senador Ronald De La Rosa. Kasunod ini kan rekomendasyon ni Justice Secretary Frederick Vida. Ipinuluwanag ni Vida na pigbasehan ninda sa ILBO ang valid na International Criminal Court o ICC arrest warrant labang kay De La Rosa. May pending request naman ang Department of Justice o DOJ alis sa ICC para sa pagserbi kanasabing warrant of arrest kontra sa senador. Pigalat na sana ang DOJ na magpaluwas ng resolusyon ng korte sa mosyon ni De La Rosa. In kaso maresolba na ang gabos na legal issues, tulos nindang ipapotob ang arrest warrant labang kay De La Rosa. Sa ngunyan, may impormasyon na sinda kung hain ngunyan ang Senador Bato. Inagigalat na sanaman kan DOJ ang magkanigo pang mga impormasyon. Ipinag-oktaba ka nagkapirang dayuhan na parabakal nin mga garment as in furniture an sa indang planong pagbisita sa Pilipinas matapos ang insidente nin putukan sa Senado sigon sa Foreign Buyers Association of the Philippines o FOBAP. Sigon sa FOBA President Robert Yang na dapat na foreign buyer ang nagsibog sa saindang biyahe dahilan sa kahaditan sa seguridad na pwedeng magresulta sa pagkawara kan maabot sa $300,000 o 18.5 million pesos na posibleng export orders. Nagpahayag man in pagkaalarma an man iba-ibang business group dahil sa posibleng epekto kan insidente sa investor confidence as in reputasyon kan nasyon. Tinawan doon ninda na mahalaga ang estabilidad kan gobyerno matapos na pamamahala asin pagtutok sa mga isyong pang-ekonomiya tanganing mamantinir ang tiwala kan mga investors. Mientras na nagpahayag manin kahaditan ang Philippine Chamber of Commerce and Industry sa sunod-sunod na grid alerts asin rotational brownouts na posibleng mas lalong magpaluya sa ekonomiya, produktibilidad asin interes kan mga namamanwaan kung itulos maaksyonan. Sa baret niya to sa ibang nasyon, may tangro ang FBI ni nasa $200,000 o katumbas nin sobra 12 milyon pesos sa si Isayman na makakapagturo sa kinamumugtakan para maaresto ang dating Air Force Intelligence Specialist na si Monica Witt. Si Witt nampang sa kasong pang-ispiya para sa Iran kan 2019. Nagtutubod ang FBI na posible nag-star na o nagtago na sa Iran si Witt pon pa kan 2013. Sinabi ni Daniel Wersbicki, ang special agent in charge kan FBI Washington Field Offices, Counterintelligence and Cyber Division na daisin da mapundo para sa tulos na pagkakaaresto kay Witt. Baretang Sports, suminakat na sa semifinal kan Season 50 PBA Commissioner's Cup
Ang rain or shine Elasto Painters. Matapos na daugon ang San Miguel Beermen sa score na 113-104 sa saintang quarterfinals match. Matapos match kasuhapon sa Inares Center sa Antipolo City. Dahil ang digdi, dai naman nagamit kan Elasto Painters. Ang saintang twice to beat incentive para palayapon ang Beermen. Makakalaban kan rain or shine, ang manggagana sa quarterfinal entry kan Barangay Ginebra as in Phoenix Fuel Masters sa best of 7 semi-series. Para po sa kamugtagang kapanahon, nasa linya man si Ma'am Alexis Ruibar, kambaga sa West Regional Forecasting Center. Ma'am Alexis, good morning. Please come in. Para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 16 ng Mayo, aldaw pang Sabado, ang nakaapekto man giraray sa bilog na Bicol region is itong mga localized thunderstorms kung saan expected naman gilayon ang partly cloudy to cloudy skies na ito nga possible ang mga isolated na rain showers and thunderstorms digdi sa Bicol region nganyan na daw. Maluya sagud sa moderatong duros na hali sa norte, Sirangan, sundo sa norte. Ang iiral na may banayad sagud sa katamtamang pag-alo nin kadagatan. Agwat ng temperatura ngunya na aldaw, posibleng mag-abot ng 26 to 33 degrees Celsius. Kaugnay nito sa tuyang heat index info, kasuhapon ang highest heat index na digdi sa Bicol region na na-record is sa Uban, Sorsogon Station and sa Pili, Camarines Sur kung saan nag-abot ng 43 degrees Celsius. Kasahapon, sa Legazpi City naman, pati sa Daet, nag-abot naman ng 42 degrees Celsius. Kasahapon, then sa Virac, 41 degrees Celsius, then sa Masbate City ay 40 degrees Celsius. Sa tuyang forecast ngunyan na aldaw regarding dito sa heat index, sa expectang mag-abot ng 43 degrees Celsius, pati na rin sa Daet, sa Huban, pati at sa Pili. So medyo halang kawon ang tiga-expecta. Nasa danger category pa rin ito ng effect-based classification ng ating heat index. Then sa tuyang monitoring naman, unya na aldaw, tigmo-monitor taman giraray itong LPA na formerly si Kaloy na huling nailing sa layong 980 kilometers sa sirangan ng Central Luzon. At nananatiling unlikely o malabong itong LPA ay maging isang bagyo in the next 24 hours. So wala makitatig expect na makaapekto sa tuya na LPA or bagyo. Bale, yun po sa tuyang weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruibar po. Thank you very much, Ma'am Alexis. Mga tugang ina pang gabilugan ka sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon na singkinalap sa DZGB Newsbase na nakalis na 12 oras. Sa pangarang po ka nakatuwang niya to sa pagsurat kan mga bareta, Jenny Matthew Baleran, siringman si Nicole Ann Gloriani, at si Shara May Liron sa Newsbase. Lado technical, kasabay niya to dyan si Kuya Juna Police, DZGB Social Media Department. Diyan po si Jerome Nico Martinez na tuya pong IT, at siyempre Mega Force Patrol. Hello kay Kuya Bob Gandaro dyan po sa San Lorenzo sa Tabaco City, si Open Bini, good morning. Sa Alfresco, Heringman si Omer Realista Lola, good morning. Bing Ben Boris, good morning. And si Jen Estola, good morning. Tess Ribano, good morning. Gina Rabulan, good morning. At saka si Dina Balisbis Base. Happy birthday na po kay Sena Balisbis, 85 birthday ngunyan. Happy birthday po, more life, prosperity and happiness. Good morning kay Ma'am Brenda. Hi Ma'am Brenda. Good morning, And siyempre, good morning man sa mga tagpantabay niya to sa DCGB 729 kHz sa pinaka mga radyo sa AM band, as in sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Kay Benjamin Hile, The Pogi, good morning. Siringman kay Gerald Aranya, good morning. At saka kay partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruhan. Sa hindi po ka boss, maraming salamat. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daingival. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod
ang Radyo Klinika with VP Henry Maceda asan sa iyang partner doctor. Taod-taod lang po, masunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga